Hujan. Kala itu aku sedang termenung, berdiam diri ditemani cuitan burung. Tanpa sadar, rintikan air mulai turun. Berkali-kali mereka terjatuh hingga akhirnya membasahi tubuhku. Tapi aku tak pernah membenci mereka. Malahan aku sangat menyukainya. Layaknya burung yang sedang terbang mengudara, begitu pula denganku yang sedang menari di bawah derasnya hujan. Hal ini membuatku teringat akan dirimu. Meski kita tak lagi bertemu, tapi aku selalu mengingatmu. Sebab hujan datang dengan membawa semua kenangan tentangmu. Sederas apapun air yang turun, sekencang apapun angin yang berhembus, aku percaya akan ada pelangi yang indah yang akan menghapus itu semua. Ya, termasuk kenangan bersamamu.